Karbi Anglong Autonomous Council pen kadokave bang 34 a-ward commissioner aphan Arkoi 18 arni seme kepadengji aphan apor kehot. Dendaghat ahavar along ta Karbi aporom pen hacha kekan katalon. Jamboli athon along Turi Turbong atur pen Diphu rongsopi abolon angrup kepapleng. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmony pen, birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Longsirkep Town Committee kilik non hetjong kehai kadokave bang 34 ward commissioner aphan Arkoi 18 arni seme kore kepadengji arni pathik pon tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council pen non hetjong Longsirkep Town Committee kilik kehai a-ward commissioner aphan Arkoi 18 arni Diphu Joysing Loi Auditorium Hall along seme kore kepadengji aphan sikdang ponlo pusi KAT News along Principal Secretary pen birta nangpale. Karbi Anglong Longsirkep Town Committee along kadokave ward anghoi 34 an do. Bang 34 a-ward commissioner aphan adap 11 apor pensi seme kedeng amei pangcheng ponji puta Principal Secretary pen birta pachinithu. Ladak kachethan kenangsot alam ke Town Committee kilik kadokave inghoi 30 angbong pen BJP anghoi 54, INC inghoi phli, ASDC inghoi hini lapen jongjong mate independent pen inghoi phli chepalongdun. Dendaghat along kedo Mirdan KCS aro pen ta Karbi aporom angbong hachakan talondun pusi ladak KAT News along birta nangpale. Karbi jutang kacheraikom kapachethang lapen kebirtiji alam pen Dendaghat along kedo Mirdan KCS aro pen Karbi aporom ingthurdamsi hachakan talondun. Arkoi 11 arni pen kepangcheng hachakan KSA Dendaghat aro achunbang Joysing Tisso ahem ta hachakan padodam. Abolon pen kekan hachakan along pin-an kethe kining atum chetongdun. Diphu rongsopi along keselambom Jamboli athon kepatangji aphan Arkoi 16 aningve atur kepakhelan asai asat kelang pado Jamboli athon along kasonse Turi Turbong atur pen Diphu rongsopi abolon angrup kipi asonsi theklong. Jamboli athon Karbi akhei Karbi ajutang pen kacherap isi thedung ajutang. Karbi akhei apharman Diphu rongsopi along ingrup 30 sose Jamboli athon selamsi isi phurkimo anujok sompon tanglo. Karbi Anglong anchot kali Sumindar achotai along kethenei lapen kedingnei a-Jamboli athon along rihing ame Turi Turbong atur padosi Diphu rongsopi kelang me aharchi pado. Laso Jamboli athon ove ahemai Jikison Teron lapen alangli ri bang 50 atum cherap seroisi Diphu rongsopi angbong Karbi kurpho asimbon padoponlo. Arkoi 16 aningve Jamboli athon kelangji aphan hithi kevang arat atum kelang chethor o asonsi theklong. Non malomso apor aphan birta mo tangpon-ik sinang. Please step in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001863460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diphu. Atur Kimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amlapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. South Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronala, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mupi puthot birta along vangthulo. Karbi ningkan kimi ketalonji aphan Arkoi niphai 16 arni, arni 2 apor pen Tirikam Amei keseng abirta pherangke Anand Terang pen KAT News asai hem along birta nangpale. Bormanthi Bey arong Sorkari Gaonbura hem along Sorkari Gaonbura Borsing Bey pen kachepahemphu pon amei along mei kepha alamthe Horen Ingti pensi than pajirmi ponlo. Penang apor kachingvai padudet aphi, kevangji Thangthang niphai 1 arni Karbi sengkan kimi katalondunji aphan kemesen pen kepachun pame pon thekji aphan kachingvai ardi pi pon. Lapen la kadokave mesenji aphan isi Tirikam Amei ta seng pondetlo. Meiphu Khorsing Terang lapen chunbang Horen Ingti atum aphansi ingvai ponlo lapen kachetongdun atum aphan ta prekjam arpu pek ponlo. Lapen akaprek kaprek sanchom amei aphan lake kevangji puthot bangphu amei alongsi arpu chepek ponthupo pusi mei cherai pon. Hadak birta abang lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.